Tamil Nadu along election ahut tangka pen kenam, tangka pen kebai a-culture abangke pure detlo. Labangke Vijay Thalapathy alangli election kethur ahut rat aphan, rat atum aphan tangka pen namnepin pensi election hailo, election haidet pen aphi alangli rat atum aphan akejoi pen loksi keraplo, lapen ke office along punon, lapen nohok along punon sitame tangka pinangnepin pensi kam klem pilo. Lapen ke kaprek kaprek asai an sitame pederdepin pensi klem piphit, klem piphit lasonsi kam klemlo. Non Tamil Nadu along tangka pen kedam a-culture abang kapevir alamthe non rat athengno Vijay Thalapathy kaningje alam arjutha. चुनाव में वोट के लिए पैसे देने के उस चलन को, उस संस्कृति को हमने खत्म कर दिया है। अब न रिश्वत है, न भ्रष्टाचार, काम तुरंत हो रहे हैं, लोग चैन की सांस ले रहे हैं। उन्हें देखकर हमें जो खुशी मिलती है वो अलग ही है। इससे ज्यादा और क्या चाहिए? क्यों, ये सब नहीं हो सकता क्या? अगर दिल में चाह हो तो सब हो सकता है। अब हो रहा है ना? Tha sar ini la rat aphan kethan kali. Election ahut ok kethan pen le vote kejok nangji kali. Election ahut poisa pharo pho pen le vote kejok nangji kali. Edet elongri keraikomji aphan ke, edet elongri kemesenji aphan ke, mesen lapen thekser lapen aporhi kedo aron kethek aser, constitution kethekser abangphu aphansi itum CM, EM peman nangji pu alamthe abangke bang atum abangke klembomlo. Non Tamil Nadu arat atum sitame alanglitum hadak amethang atum office along tame thang akam pen dingdedetlo, rat atum akar-i peplenglo, current akejoi pilo, lapen ke farmer lapen business keklem atum aphan lakh 25 pen lakh 50, 25 lakhs pen 50 lakhs angbong abangke hadak farmer lapen business keklem atum aphan loan akepilo, zero interest pen. Amethang adet kepachingthurji aphan abangke alangli amethang akeng kepacharjapji ajakong abangke Vijay Thalapathy abangke rat atum aphan pidetlo. Lake pi pipo lapulote amethang arat aphan kachinghon ajoinesi alangli pilo. Lason thakthaksi dak Karbi Anglong tame APHLC jongsi nanghailo pulote business lapen ke kheti keklem atum aphan lakh 5 lapen lakh 10 an loan piji pu J I Kathar ningjelo lapen APHLC atum amanifesto along sitame toktan. La-an along jongsi rat aphan raplo pulote itum ta emethang ekeng charjap thekpo. Sitame lapuson akam ke non BJP sorkar atum ke rat aphan rapredet. Komane thijang lote suri 10 pinlok, suri 20 pinlok, lale akerap kali. Jongsi nangrap-ikji pute emethang ekeng kacharjapji ajakong le nangpinon, lasonlo pute Karbi arat atum ta chingthur soi. Non Tamil Nadu along Vijay Thalapathy abangke rat atum aphan akerap kopilo pulote kechengsi alangli CM chemandet pen minute 20 aphi abangke alangli Tamil Nadu arat atum aphan current 200 unit adontin aphan akejoi pilo, achiklo mang 200 unit abangke current akejoi pilo Tamil Nadu arat atum aphan. Oso amahang kapathek lapen biya baro atum aphan ser 8 gram lapen hari akejoi pilo. Lapen ke so-arlo safety ji aphan so-arlo atum aphan apolice tame alangli selamdetlo. Lapen kaprek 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 a-development ason tame alangli klemlo. Athema Tamil Nadu along abangke hadak arat atum abangke development si penangchotlo hadak abangke. Itum ason constitution si implement nanglang puthai avelo. Ilitum ason Sixth Schedule chevangtang nanglang puthai avelo. Ilitum ason emethang council ajakong chevangtang nanglang puthai avelo. Tamil Nadu arat atum abangke alangtum hadak atum abangke angkon si ajakong tame abangke chelonglaplo. Lapen ke alangtum abangke kenangji abangke development, only development. La-anchotlo. Dolang penang an la school kacharli atum aphan sitame government school along la arleng the CM EM atum asopo tame government school alongsi dun nangji. Lapen ke Tamil Nadu along abangke labang hadak abangke VIP a-culture abangke pivir detlo. Lapen government school alongsi hadak pilo ho Tamil Nadu along akeplang keplang atum ta pidun nangji pusi alangli laso culture ta selamdetlo. Lapen ke school kedun atum aphan, college kedun atum aphan abangke bus kachethap anam lak abangke akejoi pidetlo. Ilitum sitame lapuson emethang aparty aphan jongsi itum kehai theklo pulote lake ilitum sitame lasonsi cherap longpo lapen lasonsi klem longpo. Lasi kevangji MAC election nangtum komat aparty ansi kehai abang abangke nanglitum chongvai non. Jongsi itum aphan nangchedek ta chok, tangka 500 longlo pulote BJP ajok thoji pulote nangpachini thu nang pulote BJP ajok ta chok. Jongsi edet elongri jok van nangji lapen longle phelang pen chenglok lapen ke itum a-rights ajakong chelong nangji lapen ke sakuri bakuri akejoi long nangji pulote labang ke APHLC aphan pehai non anlo pulote ilitum nangli osomar tame sakuri longpo neli lahei si itum J I Kathar nangkeja atovar along le itum dodun nang, pehai dun nang, kardom.